බුද්ධං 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 වන්දේ ධම්මං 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 වන්දේ සංඝං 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 වන්දේ බුද්ධං ධම්මං සංඝං වන්දේ බුදු සරණ වේවා සදහම් සරණ වේවා සංඝ සරණ වේවා මෙතුං සරණින් ජයම වේවා සමන්ත චක්කවාලේසු අත්‍රා ගච්ඡන්තු දේවතා සද්ධම්මං මුනි රාජස්ස සුනන්තෝ සග්ග මොක්ඛදම් ධම්ම ශ්‍රවණ කාලෝ අයං බදන්තා ධම්ම ශ්‍රවණ කාලෝ අයං බදන්තා ධම්ම ශ්‍රවණ කාලෝ අයං බදන්තා නමෝ තංස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දංස නමෝ තංස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දංස නමෝ තංස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දංස සචින්ත පරියෝදපනං ඒතං බුද්ධාන ශාසනං ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නයේ අවසරයි සදහවත් වාසනාවන්ත පින්තුනි අද දින ලොස් ඇන්ජලිස් බෞද්ධ විහාරස්ථානයේ රැස් වෙච්ච මේ පින්තුන් ඊටාම වටිනා ආගමික කටයුත්තකට සහභාගී සිටින අවස්ථාව කෘතවේදී පින්කමක් ඥාතික යුතුයකම සිදු කරන අවස්ථාව මීට දින කිහිපයකට කලින් පින්නතුන් ගෙනවිය වුණු ශ්‍රී ලංකාවේදී ඒ පරලෝසපත් වුණු ආදරණීය මෑණියන් වහන්සේ ශීලා පතිරත්න මාතාව වෙනුවෙන් ආදරණීය දරුවන් විදියට ඥාතින් විදියට කරන්න පුළුවන් ඥාතික යුතුයකමයි මේ සිදු කරන්නේ. ඉතින් අපේ ස්වාමීන් වහන්සේ සඳහන් කළා එතුමියගෙන් සිදු වෙච්ච සේවයත් ඒ වගේම දරුවන් වෙනුවෙන් කරපු කැපවීමත් සඳහන් කළා. විශේෂයෙන්ම එතුමියගේ ජීවිතයේ දැස බලන විට අපට පේන දේ තමයි එතුමියත් ඒ ආදරණීය ස්වාමි පුරුෂයා එමිය ගිහිපු ඩේවිඩ් පතිරත්න මහත්මයාත් ඒ දෙන්නාම ශාසන වෙනුවෙන් කරපු සේවය තමයි මෙහිදී වඩාත් මිස්වතු වෙන්නේ. විහාරස්ථාන ආරම්භ කරන අවස්ථාවේදී ඒ මුලින්ම ලබා දීපු ශක්තිය ඒක පිනොතන ඊටාම ඉහළ කුසලයක් ඒක. යම්කිසි විහාරස්ථානයක් කෙනෙක් ආරම්භ කරා නම් ඒ විහාරස්ථානයේ පවතින කම්ම එහි මලක් පහනක් පූජා කරා නම් බණපදයක් දේශනා කළා නම් කෙනෙක් භාවනාවක් වැඩුවා නම් ඒ හැම පිනක්ම ඒකට ඒ මූලික වෙච්ච ඇට ලැබෙනවා. ඒක ඊටාම ප්‍රබල කුසලයක්. ඒ විතරක් නෙවෙයි පරලොව සුගති ඉඳලාත් ඇවිල්ලා නැවතේ විහාරස්ථාන දෙස බලලා සතුටු වෙන ආකාරය ධර්මයේ සඳහන් කරලා තියෙනවා. විශේෂයෙන්ම මියගිය ඥාතිවරු වෙනුවෙන් පින්කම් කරලා පින් අනුමෝදන් කරද්දී බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා ඒ මියගිය අය ළඟ තිමිච්ච යහපත් ගුණාංග හොඳට සිහිපත් කරගන්නටයි කියලා. ඉතින් දරුවන් වශයෙන් ඒ දිල්රුක්ෂි මහත්මිය, දීපනි නෝනා, සුජීව මහත්මයා, ඒ වගේම මනෝජ නෝන කියන දරුවන්ට තමන්ගේ ආදරණීය මෑණියන් ගැන මේ වෙලාවේ හොඳට ඒ ගුණය සිහිපත් කරගන්නට පුළුවන්. කුඩා කාලේ පටන්ම ඔබට සලකපු ආකාරය එතුමිය තුල තිබිච්ච පරිත්‍යාගශීලීත්වය, සිල්වත් බව ආදී ගුණාංග ඒ සියල්ලක්ම හොඳට සිහිපත් කරගන්නට ඕන. රැස් වෙච්ච ඥාතීනොත් එතුමිය ගැන මෛත්‍රියෙන් එතුමිය කොහේ හිටියත්
මේ පින්කම දැක සතුරු සිතින් පින් අනුමෝදන් වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් මේ පින්කමට අපි සහභාගී වෙමු. පින්නතුනේ කෙනෙක් මිය ගියාට පස්සේ අපිට කරන්න පුළුවන් එකම දේ තමයි අපේ හිතේ මේ වගේ කුසල චේතනා ඇති කරගෙන ඒ ඇති කර ගන්නා වූ පින් සිතිවිලි මියගිය ඥාතිවරයාට අනුමෝදන් කරගීම පමණයි අපිට කරන්න පුළුවන්කම තියෙන්නේ. අම්මා ජීවත්වල හිටියනම් ඔබට ඇඳුම් පැළඳුම් වලින් ආහාර පාන ආදියෙන් කිසියම් උපකාරයක් කරන්න තිබුණා. නමුත් එතුමිය දැන් මිය ගිහිල්ලා අපිට කරන්න පුළුවන් එකම දේ තමයි දාන ආදී පින්දහම් කළා අපේ හිතේ ඇති කර ගන්නා වූ ආධ්‍යාත්මික ශක්තිය මෑණියන්ට අනුමෝදන් කරගීම පමණයි අපිට කරන්න පුළුවන්කම තියෙන්නේ. අන්නේ යුතුයකමයි මේ හොඳින් සිදු කරන්නේ. ඉතින් පවුලේ පින්තුන්ට මේ පින්කම ඉතාම ලස්සනට කරන්නට විශේෂයෙන්ම අසිත මහත්මයාත් ඒ වගේම ડોક્ટર සෙනිරත්න ඒ වගේම චන්ද්‍රිකා නෝනා මේ පින්තුන් විශේෂයෙන්ම මේ සඳහා අනුග්‍රහ දක්වලා ස්වාමීන් වහන්සේලාට ආරාධනා කරලා ඒකලා වූ ක්‍රියාව අපි කෘතවේදීත්වයෙන් සිහිපත් කරනවා. ඒ අතන්ට පින් දෙනවා. ඉතින් විශේෂයෙන්ම අම්මා තාත්තා වෙනුවෙන් සලකනකොට අපි කොහොමද සලකන්නේ කියන එක ගැන බුදුහාඳුර දේශනා කළා. සාමාන්‍යයෙන් අපි අම්මට තාත්තට සලකනවා කියලා හිතන්නේ කෑම බීම ටිකක් දෙන එක, ලෙඩ වුණාම බලා ගන්න එක, අන්තිම මොහොත දක්වා උදව් කරන එක තමයි අම්මට තාත්තට කරන උදව්ව කියලා නේද? ඊටත් වඩා ගිහිලා තව කෙනෙකුට හිතන්න පුළුවන් එයා මිය ගියාට පස්සේ පින් අනුමෝදන් කිරීම ලොකු උපකාරය කියලා. ඒ කරුණොත් සිංහලවාද සූත්‍රයේ දක්වලා තියෙනවා. නමුත් පින්තුනේ ඒ අතරේ විශේෂයෙන්ම යම් කිසි කෙනෙක් තමන්ගේ අම්මට සලකන ආකාරය, තාත්තට සලකන ආකාරය ධර්මයේ සඳහන් කරලා තියෙනවා. ඒ කොහොමද? ඒ සඳහන් කරනවා අතිජාතං අනුජාතං පුත්තමිච්ඡanti පණ්ඩිතා කියලා. දරුවන් හදන බුද්ධිමත් සදහැවත් අම්මලා අපෙන් බලාපොරොත්තු වෙන දෙයක් තියෙනවා. ඒ මොකද්ද? ඒ තමයි මේ අම්මා තාත්තගේ ළඟ තිමිච්ච ගුණ වලට වඩා වැඩි ගුණයක් අපේ ළඟ දිනු වෙයි කියලා බලාපොරොත්තු වෙනවා. අම්මා තාත්තා දන් දුන්න නම් පරිත්‍යාගශීලී වුණා නම් ඒ මට්ටමින් හෝ ඊටත් වඩා වැඩිපුර දරුවෝ පරිත්‍යාගශීලී වෙයි කියලා අම්මා තාත්තා බලාපොරොත්තු වෙනවා. අම්මා තාත්තා ශ්‍රද්ධාවන්ත නම් ඊටත් වඩා දරුවෝ ශ්‍රද්ධාවන්ත වෙයි කියලා අම්මා තාත්තා බලාපොරොත්තු වෙනවා. අම්මා තාත්තා ධර්මඥාණයෙන් යුක්ත වුණා නම් සදහවත් අම්මා තාත්තා බලාපොරොත්තු වෙන්නේ දරුවෝ ඊටත් වඩා ධර්මඥාණයෙන් දිනු වෙයි කියලා. ඒ අම්මා තාත්තා ප්‍රඥාවෙන් කටයුතු කරා නම් ඊටත් වඩා දිනුවෙන් දරුවෝ ප්‍රඥාවන්තම කටයුතු කරයි කියලා ඒ අම්මා තාත්තා බලාපොරොත්තු වෙනවා. පින්තුනේ හිතන්න එපා මේක ජීවත් වෙන කාලය තරම් බලාපොරොත්තු වෙනවා කියලා. මිය ගියාට පස්සේ තැතැම් විට බොහෝ කාලයක් යනකම් අපේ අම්මලා තාත්තලා නොඑක් තැන්වල ඉඳගෙන අපි දිහා බලාගෙන ඉන්නවා. ඒ නිසා මේ අම්මගේ තාත්තගේ බලාපොරොත්තු අපට කඩ කරන්න පුළුවන් කමක් නැහැ. ඇයි අම්මා තාත්තා දෙන්න අපෙන් එහෙම බලාපොරොත්තු වෙන්නේ? ඇයි ඒකට හේතුව? අම්මා තාත්තා දෙන්න තමයි අපි සතුටෙන් ඉන්නකොට වැඩිපුරම සතුට වෙන දෙන්න. අම්මා තාත්තා දෙන්න තමයි අපි දුක් වෙනකොට වැඩිපුරම දුක් වෙන දෙන්න. ඒ අම්මා තාත්තා දෙන කවදාවත් කැමති නෑ අපි දුක් විඳිනවා දකින්න. අන්නේ දුක් විඳින්න දකින්න අකමැති නම් ඒ දෙමව්පියන් බලාපොරොත්තු වෙනවා ශ්‍රද්ධාවෙන් දිනු වෙනවා දකින්නට දරුවන්. ඒ දරුවන් ධර්මඥානෙන් දිනු වෙනවා දකින්නට, පරිත්‍යාගශීලීෙන් දිනු වෙනවා දකින්නට, සිල්වන්ත බවින් දිනු වෙනවා දකින්නට කැමති. ඇයි ඒකට හේතුව? එහෙම දිනු වෙච්ච පමණට හිත පිරිසිදු වෙනවා. හිත පිරිසිදු වෙච්ච පමණට මොකද වෙන්නේ? අපේ සතුට වැඩි වෙනවා. අන්න ඒකේ ප්‍රධානතම දෙයක් තමයි අපි හුස්ම ගැනීම. අපි හුස්ම ගන්න හැම වාරයක් පාසාම අපට අපේ අම්මා තාත්තා මතක් වෙන්න ඕන. ඇයි ඒකට හේතුව? අපි මුලින්ම මේ ලෝකෙට ඉපදෙලා හුස්ම ගන්නකොට අපේ අම්මා තමයි වැඩිපුරම සතුටු වෙන්නේ. අන්නේ හුස්ම ගන්න හැම මොහොතකම එහෙනම් අපි මොකද කරන්න ඕන? සතුටෙන් ඉන්න පුළුවන් විදියට අපේ සතිමත් බව මයින්ඩ්ෆුල්නස් එක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඕන. ඇත්තටම අම්මට ආදරේ නම්. ඒ මයින්ඩ්ෆුල්නස් එක ප්‍රැක්ටිස් කරන හැම මොහොතෙම අපි දුකෙන් නිදහස් වෙලා ඉන්නේ. රාග ද්වේෂ ආදී අකුසල වලින් මිදලා ඉන්නේ අපි දුකෙන් නිදහස් වෙලා ඉන්නේ.
අන්න ඒ නිසා එලෙස අපි කටයුතු කරවතින් පින්නතුනේ අපි සලකන්නේ මේ ආත්මය අම්මට විතරක් නෙවෙයි. අපේ සසරගත බොහෝ ආත්ම භාවවල අපේ අම්මලා අපි දිහා බලාගෙන ඉන්නවා අපි දිනු වෙයි කියලා ආධ්‍යාත්මිකව. අන්න ඒ පැතුම සඵල කරන්න නම් අපට ලොකු වගකීමක් තියෙනවා. අපි කැමති දේවල් අපට කරන්න අයිතියක් නැහැ. අපට හිතුවක්කාරකම් කරන්න අයිතියක් නැහැ. අපේ ජීවිත තනි ජීවිතයක් නෙවෙයි පින්නතුනි. අපට මේ தත්ත්වයටපත් වෙන්න බොහෝ දෙනෙක් උදව් කරලා තියෙනවා. අපේ මේ සුගතිය අද විඳින මේ මනුස්ස ලෝකයේ සැප සම්පත් ලබන්න අපේ මේ ආත්ම භාවය අම්මා තාත්තා විතරක් නෙවෙයි. කල්ප ගණන් අම්මා තාත්තලා ලක්ෂ ගණන් අම්මලා තාත්තලා අපට පිටුපස්සේ ඉඳගෙන ශක්තිය දීලා තියෙනවා. අන්නේ ශක්තිය දීපුව අපේ අතීතගත අම්මලා තාත්තලට උපරිම අපේ යුතුයකම ඉෂ්ට කරන්න ඕන. ඒ යුතුයකමෙන් අපට මග හරින්න පුළුවන් කමක් නැහැ. අන්න ඒක දිනු කරන ආකාරය තමයි බුදුදහමේ සම්පූර්ණම දේශනා කරන්නේ. සචිත්ත පරියෝදාපනං purifying one's mind. ඒ සිත පිරිසුදු කරගන්නේ කොහොමද? ටිකෙන් ටික අපේ හිතේ තියෙන දැඩි ලෝභකම අඩු කරගන්නට ඕන. තමන් කලින් කල ගත වෙනකොට තමන් බලන්න කලින් තිබෙච්ච ලෝභකම් දැන් අඩු වෙලාද වැඩි වෙලාද කියලා. බැඳීම් වැඩි වෙලාද අඩු වෙලාද කියලා බලන්න. අපේ හිතේ යම් කිසි කෙනෙක් ගැන අමනාපයක් තියෙනවා නම් ඒව ටිකෙන් ටික අඩු වෙනවද කියලා බලන්න. අමනාපයේ ලිස්ට් එක ටිකෙන් ටික අඩු වෙනවද කියලා බලන්න. ලිස්ට් එකේ නේම්ස් ටික ඩිලීට් වෙන්න ඕන. ඒ වගේම අපේ ප්‍රඥාව නුවණ දිනු වෙන්නට ඕන පින්නතුනි. මේ ලෝභ, ද්වේෂ, මොහ අඩු වෙලා පරිත්‍යාගශීලීත්වය, මෛත්‍රිය සහ ප්‍රඥාව දිනෙන් දින වැඩි වෙන්නට ඕන. මෙන්න මේක තමයි අපේ අම්මට කරන අපේ තාත්තට කරන ලොකුම කෘතවේදීත්වයේ බවට පත් වෙන්නේ. ඉතින් ඒ සඳහා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ධර්මය අපට හුඟක් ප්‍රයෝජනවත්. අනේ ධර්මයේ ශ්‍රවණය කරන්න ඔබ මේ ඇවිල්ලා ඉන්නේ. ඔබ ධර්ම ශ්‍රවණය කරන්න වාඩි වෙනකොටම ඔබේ හිතේ යම්කිසි බලාපොරොත්තුවක් තියෙනවා. මේ අම්මට පින් අනුමෝදන් කිරීම විතරක් නෙවෙයි. ඔබ මේ අහන දහම් පදවලින් ඔබේ ජීවිතයට ආලෝකය සපයන, ඔබේ ජීවිතේ දැනට වඩා සතුට සැනසීම ලබන්න දෙයක් මේ ධර්ම දේශනාවෙන් ඇහෙනවාද කියලා විශ්වාසයක්, අහන්න පුළුවන් කියන විශ්වාසයක් ඔබේ හිතේ තියෙනවා. මේකට තමයි සද්ධා කියලා කියන්නේ. සද්ධා ජාත උපසංකමති කියලා කියන සද්ධාව තියෙන කෙනා තෙරුවන් වෙත එළඹෙනවා. සද්ධා ජාත උපසංකමති. එයා ඇවිල්ලා එළඹිලා උපසංකමෙත්වා සෝතං ඕදහති තමන්ගේ කන් දෙක යොමු කළා මේ ධර්මය අහනවා. අහලා එතෙන් පටන් සමන්ගේ සම්පූර්ණ ජීවිතයම දියුණු කරගන්නවා. විශේෂයෙන් ප්‍රඥාව දියුණු කරගන්නවා. අපේ සම්පූර්ණම දිවිමගේ සාර්ථකත්වය බලන්නේ අපි කොච්චර ප්‍රඥාවෙන් දියුණු වෙනවාද කියන කාරණේ මත. කොයිතරම්නම් අපි ප්‍රඥාවෙන් වාසය කරනවාද කියන කාරණේ මතයි අපේ දියුණුව, අපේ සතුට තීරණය වෙන්නේ. අපි පින්නතුනි ප්‍රඥාවෙන්ද ජීවත් වෙන්නේ කියලා බලන්න. එක සරල උදාහරණයක් කියන්නම්. ඔබ කෑම කනකොට ඔබේ කටට රසක් දැනෙනකොට ඔබ මොකද හිතන්නේ? ඔබ පිඟානක කෑම ටිකක් බෙදාගෙන කනකොට ඒ කෑමේ රසය ඔබේ දිවට දැනෙනකොට ඔබ හිතන්නේ මොකද්ද? ඔබට හිතෙන්නේ මේ මොහොතේ පිඟානේ තියෙන කෑම ටිකේ රසය මේ එන්නේ කියලා. ඔබට කවදාවත් හිතලා තියෙද මේ මොහොතේ රසය දැනෙන්නේ අර දත් වලින් හපපු, දිවෙන් එහාට මෙහාට කරපු, අර කෙල මිශ්‍ර වෙලා තියෙන අර වමනයක් වගේ තියෙන ආහාර ටිකේ රස දැනෙන්නේ කියලා ඔබට කවදා හරි දැනලා තියෙනවද? හිතලා තියෙනවද? නිකමටවත් හිතලා තියෙද? එහෙනම් පින්නතින අපි හුඟක් හිතන් ඉනවා අපි හුඟක් බුද්ධිමත් කියලානේ. අපි හුඟක් ඉගෙන කියාගෙන උපාධි තියනවා. හුඟක් ප්‍රඥාවන්තයෙන් නුවණින් වාසය කරන කියලා අපි හිතන් ඉන්නනේ. බලන්න මේ සරල දේවත් අපට තේරුම් ගන්න බැරි වුණා නම් අපි එහෙනම් කොච්චර ප්‍රඥාව දිනු කරගන්න ඕනද කියලා අපටම හිතෙනවා. මෙන්න මේ ප්‍රඥාව දිනු කිරීම සඳහායි සම්පූර්ණ බුදුදහම විවර කරලා තියෙන්නේ. අන්න ඒ සඳහා අපි ප්‍රඥාව දිනු කිරීම සඳහා අවිද්‍යාව දුරු කරන්නට ඕන, සිත පිරිසුදු කරගන්නට ඕන. Venerable members of the Mahasangha, friends in Dhamma, all of you gathered here for a special meritorious activity.
You are performing this spiritual activity on behalf of your beloved mom, Mrs. Sheila Patiratna, who passed away 7 days ago. When someone passed away, we are unable to help them physically from hand to hand. We can do only this kind of activities such as acquiring positive thoughts in our mind, developing spiritual energy in our mind, sharing medicine with them. That is the only thing that we can do at this moment. That is the thing the Buddha has explained. In this moment, you are performing 3 meritorious deeds: generosity, virtue, and loving kindness. Generosity means dana, or sharing or offering something with others. Virtue is discipline in our speech and behavior, moral conduct, and loving kindness meditation. By doing these activities, dana, sila, and bhavana, we purify our mind, we develop our spirituality. By acquiring positive thoughts in our mind, we are going to share these merits with your departed relative, your beloved mom, Mrs. Sheila Patiratna. Here especially we are going to explain the Buddha's message. Buddha has explained his message for 45 years. All the doctrines that Buddha has explained for 45 years can be summarized into one stanza. Sacitta Paryodapanam, purifying one's mind. What is the reason that Buddha has explained for purifying one's mind? Buddha has explained the way how we develop our inner peace day by day. Everyone likes to live with happiness. Happiness is the main purpose of everyone who was born in this world. Buddhism has explained the way how we achieve the real happiness, inner peace, day by day. Our happiness depends on purifying our mind from negative thoughts, unwholesome mental states, negative thoughts from our mind. All the defilements, negative thoughts can be summarized into 3. They are greed or attachment, anger or hatred, delusion or ignorance. These are the negative thoughts that disturb our peace of mind. The more we overcome these negative thoughts from our mind, the more we overcome suffering. The more we overcome suffering, the more we develop our inner peace, happiness. This is the main purpose of everyone who was born in this world. At the beginning, we have to practice one of the meritorious deeds in our day-to-day life. That is dana, practicing generosity. Practicing generosity helps us to overcome greed or attachment. And also, Buddha says, he who practices generosity gains a lot of happiness. Piti mudarang vindati data. He who has a generous heart gains a lot of happiness. The second step of the spiritual path is that practicing loving kindness meditation. We contemplate on thus, may all beings be well, happy and peaceful. The Supreme Buddha says very clearly, he who wishes to attain the peace of mind should practice loving kindness meditation. We spread loving kindness for everyone in this world. Again and again we have to practice. What is the reason that we need to practice loving kindness meditation? The purpose of loving kindness is that to overcome anger, which is one of the main reasons that disturb our peace of mind. When we are angry, even though we are well educated, even though we are very rich, even though our complexion is very beautiful, everything that we earned is useless because of anger. That is why Buddha says, at the very beginning on the path of liberation, we have to practice loving kindness meditation.
As the result of practicing loving kindness meditation, when we meet a person, we think that person like our only son or daughter. This is the highest attitude, highest result of practicing loving kindness meditation. If we have this attitude, we have no greed, we have no conceit, we have no jealousy, we have no struggles. The more we practice loving kindness meditation, the more we overcome anger. The more we overcome anger, the more we overcome suffering or stress. That is why, especially in the psychology field, for stress management, they say as a very special technique, loving kindness meditation for stress management. In this situation, Buddha says, when we practice loving kindness meditation, this is the highest technique that we can practice to develop our spirituality into the maximum level. Not only that, when someone practices loving kindness meditation, he doesn't stop in loving kindness meditation. He has compassion, karuna, sympathetic joy, mudita, and also equanimity, upekha. Metta, karuna, mudita, upekha, these are the four sublime states that the Brahmas are dwelling with. If someone can practice these four qualities in his life, he can make a Brahma realm in this human life. Even though we are physically human beings, mentally we are Brahmas. If someone can practice loving kindness meditation with compassion, sympathetic joy, and equanimity. This is the way how we can see the beauty of our life. The more we purify our mind from anger and jealousy, the more we can develop our inner peace. This is the very first stage that Buddha has explained to overcome suffering from our life. Not only that, the highest quality in Buddhism is that wisdom. All the doctrines that Buddha has explained for 45 years can be summarized into two. One of them is practicing loving kindness meditation. On the other hand, practicing mindfulness. Last 4-5 decades, counselors, psychiatrists, psychologists have been doing some researches for their clients. They say the highest techniques that they have recommended for their clients for stress management are that loving kindness and mindfulness. Loving kindness means practicing metta bhavana. Mindfulness means being aware of our body and mind. What happens to our body and mind? When we see something, when we hear something, when we smell something, when we taste something, when we touch something, we should understand what happens to my mind at the moment. This is the way how we take care of our mind. We always take care of our children, our parents, but we usually don't care of our mind. By practicing mindfulness, we trained our mind for taking care of our mind. In this situation, before we practice mindfulness, we should understand the path that we are going to practice. Vision is first. Right understanding is first. Buddha says, Samma Ditti Pure Javam. What is the vision? Vision is what happens to our life. In the psychology field, a lot of psychologists and psychiatrists explained the highest goal of beings in this world. According to their researchers,
experiments, they say there are 3 qualities that everyone needs. What they are? One of them is self-realization, Atma Avbodhe. The second one is self-actualization, Atma Sakshatkarani. The third one is self-fulfillment, Atma Purani. Self-realization, self-actualization, and self-fulfillment. These are the highest goal of everyone who was born in this world. Buddhism has explained these 3 facts very clearly, how we achieve these goals in our life. The very first one is right realization, self-realization, Atma Avbodhe. What is our life? What is the nature of our life? What happens to our life? Our life is our body and mind. Not only that, Buddha says, as a wise person, the highest education that we can achieve is that understanding who I am. Our life is with not only body and mind, there are 5 faculties. They are 5 aggregates. Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana. Rupa means forms, Vedana feelings, Sanya perception, Sankhara mental formations, and Vijnana consciousness. These 5 things are invisible, but this is the bottom level of our life. When we experience something, suddenly these 5 things arise as the result of our previous actions, Kamma Vipaka. But this very first experience is neutral. This very first experience is neither pleasant nor unpleasant. But these 5 things are very instant. They arise senses very quickly. When we recognize something, when you recognize something through your eye, through your ear, through your nose, the very interesting thing is that the first experience has already ceased. When you look at this picture, you may think that you understand something through your eye consciousness or eye, but that is not the truth. The Buddha's discovery is that this is the very huge explanation, discovery as the result of his experiment. What is that? When we see something, we recognize something not through our eye consciousness, but through our mind consciousness. When we recognize something through our mind consciousness, the very first experience, the eye forms, eye consciousness, eye feeling, eye contact have already ceased. The very first experience is neutral. When you hear my sound, the first experience is neutral. When you recognize it, the first experience, our ear, sound, ear consciousness, ear contact, everything has ceased. In this situation, if we were happy or unhappy, it depends on our attitude in the present moment. When we are ignorant, if we have delusion or ignorance, we are unable to understand this situation. If we are wise and mindful to understand this situation, then we look at inside. As soon as we understand something through our senses, suddenly we look at inside. Ordinary people look at outside.
but the wise person always look at inside. That is the insight meditation or Vipassana Bhavana in Buddhism. Why do we need to practice mindfulness? We need to practice mindfulness for getting the results with this understanding. Even though we know this situation, if we are not mindful, then outside persons and things can disturb our peace of mind. When someone disturbs you, if you are angry, or if you are greedy, or if your mind is lustful, the reason is here, inside. That is why Buddha says, Nate kama yani chitrani loke. The beauty is not lustful. Lust arises inside, in the mind. Outside persons and things haven't lust. Lust arises inside. If we are unmindful and ignorant, when we experience something through our senses, suddenly we look at outside, then our mind is fixed in outside persons and materials. This is the Buddha's discovery, his understanding. When Buddha attained enlightenment under the Bodhi tree in Bodh Gaya, Buddha realized this nature, and also he proclaimed this message to the world very kindly. We should decide what is the way, what is the path that we go on. When we are ignorant, suddenly our mind is fixed in outside things, then outside persons can control our mind, because we depend on outside. If we are mindful and wise, suddenly we look at inside, then we understand anger or lust arise inside. Outside persons or materials are unable to bring us suffering, lust, or happiness. We ourselves create happiness or suffering inside. This is the path that Buddha explained for 45 years. If we have this understanding, we meet the path that leads to getting rid of suffering. What is the path? Path is the Noble Eightfold Path. Right understanding, this understanding is the right understanding, Sammaditthi. Then we have right intention, Samma Sankappa. Then Samma Vaca, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, and right concentration. We are going on the peaceful path, the Noble Eightfold Path. If we have this understanding, we don't like go away. Because we know very well, whenever we are away from this path, then we have to face problems. Whenever we are unhappy, whenever we have suffering, it means we are away from this, the Noble Eightfold Path. If you respect your life, if you love your mind, you have to go on this path. This path doesn't belong to Buddhism. This path belongs to those who wishes to attain the peace of mind. In this situation, with this understanding, we understand this is the self-realization. What is the self-actualization? Self-actualization is that getting rid of greed, anger, and delusion. What is the self-fulfillment? Satisfaction. Being happy in the present moment.
Our entire life is the present moment. The reason is that the past has ceased already. The future hasn't come yet. We have only the present moment. If we are able to succeed the present moment with mindfulness and wisdom, we are able to solve all the problems. The problem is in the present moment with ignorance. If we can live in the present moment with wisdom, then we are able to solve the problem. The reason is that we know very well the previous experience has already ceased. The future hasn't come yet. We have only the present moment. Now I am in the present moment by practicing mindfulness and wisdom. Mindfulness means being aware of our body and mind. Practicing wisdom means reflecting on impermanence. Every moment we should reflect on my I is impermanent, forms are impermanent, I consciousness is impermanent, I contact is impermanent. What is the meaning of impermanence? It is not just changing, but it has a deep meaning in Buddhism. The meaning of impermanence or anicca. Anicca means not being occurred comes to occurrence, being occurred will not go to occurrence. Ahutva sambutang hutva navayasati. If we have this understanding, little by little we are able to overcome ignorance or delusion. The more we overcome ignorance and delusion by practicing mindfulness, the more we overcome greed or lust and anger or ill will. As the result of this path, we can check whether we have results. What is the measurement? Measurement is explained in Buddhism. Susukangvata jivama verinesu averino, verinesu manusyesu viharama averino. Let's live happily among the people, those who are angry without anger. Let's live without anger among the people, those who are angry. One of the measurement of our success. Not only that, let's live without mental illnesses among the people, those who are mentally ill. And also, let's live without seeking sensual pleasure among the people, those who are seeking sensual pleasure. These are the measurement of our success in this valuable life. In short, the Buddha's message that he has explained for 45 years, that Sacitta Paryodapanam, purifying one's mind. If we are able to purify our mind from greed, anger and delusion, this is the way how we give the highest value for our life. For that, I wish you all the best. By the power of all this spiritual energy, may your departed relative, beloved mom, Sheila Patiratna, who passed away 7 days ago, be well, happy and peaceful. May she have a blissful life, and finally, may she attain the final bliss of liberation. Sadhu, sadhu, sadhu.